Head Lauri lähedased ja kõik kokku tulnud. Mina ei saa kiidelda erinevalt eeskõnelejatest sellega, et ma oleks Lauriga väga pikalt ja lähedalt koos töötanud. Tõsi, ta võttus ma tööle ümpisse. Mina olin lootustandev noor teadur, tema oli direktor. Palju me ikka üksteise asjadest teadsime. Aga see oli selline tore aeg, kus ümpi hoovi vahtusid ära kõik nii töötajate kui ümpi enda autod. Ja kui mehed on õues ja seal on autos, siis nad ikka räägivad juttu. Ja sealt ongi mul kolm kildu sellest, mis mul esmalt meelde tuli. Üks on siin professor Allikmets viitas Horschele. See tema esimene auto ilmselt ei olnud, sest see, millest ta rääkis seal, sellest seal parklas, see oli minu mäletust mööda, oli see üks trofee BMW. Ja see on auto, ma arvan, et võib-olla ainuken auto, millele on siia maani Tartu linnas mälestusmärk. Ta kirjeldas seda autot, et selle põhi oli nii läbi, et see oli põrandalaudadest asendatud, aga selle autoga tõi ta sealt kuskilt praeguse Annelinna kohalt suure kivi, millele raiuti tekst siia rajatakse Tartu teadlaste aumüür. Ja see kivi seisab siia maani Toome nõrval. Ja mulle meenutab alati see juttu sellest autost. Teine selline võib-olla aega iseloomustav fakt on direktori Volga. See oli ka see lõue peal. Direktori Volga läbis siis aegajalt selliseid moondeid. See oli siis, kui tuli minna ülevaatusele. Kuna sotsialistliku omandi sellist väärkasutamist pandi väga pahaks ja mingil ajal olid personaalsed autod juhtidel nagu põlual, siis enne seda võeti sel Volgal välja tagumine iste. Sinna pandi suur roheline kast, millega muidu veeti verepudeleid, tõmmati kummiskuttidega kinni ja ukse peale kirjutati labor. Ja siis, kui sellega käidi ülevaatusel ära, siis pandi iste tagasi, lühiti kirjad maha. Ja mu isiklik puutumus selle autoga on see, et ega ta ei olnud nii kiivalt direktori käes. Kui me läksime Agudamme juhendamisel esimest korda Hingerimaale, vadjalasi ja isureid uurima, siis kuidas sa sinna saad? Direktor andis oma auto. Direktor andis noorele mehele Volga. Volga, mõtelge. Muidugi sealt tuli ka väike tagasilöök. Kui me kohale jõudsime, siis hakati seda seltskonda majutama ja kõige viimasena küsiti, et kuda etu šafiorus suunem. Mis siuke noorteadlase hinge lõi sügava haava, aga pandi siiski teiste juurde. Ja kolmas selline tore kild on see, et ikka seal autode vahel räägitult. Rääkis ta ükskord, et ta kallas kogemata siis oma Volga paaki terve kanistride ja diiselkütust, et ei juhtunud suurt midagi. Mina mõtlesin, et nüüd ajab küll jama. Nii ei saa olla. Aga tõde tuli päevavalgele 3 aastat tagasi, kui me olime safaril Botswanas ja keset tühermaad ühes külas valge mees tasi rahumeeli palus kallata oma Land Cruiserisse diislit, sest ta arvas, et kui on 3-liitrine uus Land Cruiser, siis see peab ju diisel olema. Tegelikult oli bensukas. Ja samamoodi, me sõitsime sellega 400 kilometrit linna ära. Ta ajas küll valget vahtu tagant välja, aga ja ei läinud järgmine hommik käima, aga lõppkokkuvõttes läks see maksma $100 ja oli vahetuse. Nii et oli tõde, mis ta rääkis, ei ajand jama. Ja et midagi ka temast kui juhist rääkida, siis sellel, kui ta ümpid juhtis, aga ei teadnud mina, sest tema juhtimisest. Tema juhtis ja ma arvan, hea juhtimine ongi see, kui teised ei tea, kuidas ta tehakse. Aga üks tema sentents on mulle kaua aja tagant ja kauaks tõesti ka meelde jäänud, mis ta ütles haigla juhtimise kohta. Ta ütles, et üks heasti sisse töötatud haigla saab 6 kuud ilma pearstite läbi, nii et mitte midagi ei juhtu. Siis hakkavad asjad logisema. Mille teistpidi tõestus on see hilisest minevikust, et kui panna sinna ette otsa sobimatu juht, siis võib 6 kuuga väga palju asju metsa minna. Aitäh!